Selle näitusega on niimoodi, et tegelikult kui vaadata, siis kõikides töödes on üksteise reflekteerumine või no peegeldused. Et näiteks portreedes peegelduvad need basic põhikujundid seal, mis mul on, mis on inspireeritud Malevichist. Malevichi nii-öelda möödunsajandi alguse mustast ruudust, ristist ja ringist. Need on siis mul moondunud niimoodi 21. sajandi kilekoti, nii-öelda prügikasti auk, kilekoti rist ja siis kilekoti ruut. Et tegelikult ongi, asjad on võib-olla samad ja igivanad, aga nad muutuvad ajast, nende tähendused ja nende vormid muutuvad. See langeva meteoriidiga maal, seal on sees ka taevas. Siis niimoodi praguneb niimoodi tükkides, et algus on kõik ja pärast on mitte midagi. Et selles mõttes on kõik omavahel nagu seotud need teosed. Ja siis see lateksroos, mis moondub metamorfoosideks, puks metamorfooside nagu nii-öelda võtmeteos, on siis installatsioon, kus inimene ja sõnaga lateks kostüümis naine ja see roos on nagu sama ja sealt on natuke metamorfoosne sirgumine nii-öelda toimub. Ja pigem on see näitus mänguline, ütleks niimoodi. Kuna see on ka mu juubeli näitus, et see ongi nagu natuke ka tagasi vaatav pilk siukene. Et ma tean, et 20 mina ei ole kunagi sama, mis 30 mina. Ja 40 mina ei ole kunagi see, mis 50 mina. Ja samas on kõikide muutustega, mina vähemalt olen rahul. Ja see on väga tore, et inimene muutub, et see oleks absurd, nagu ma oleks 50 aastalt samasugune nagu 20-aastane tema tarkuste ja ootuste ja eelistustega. See osa näituses siis on mul meelega ka nüüd värvilisem osa. Et seal on siis olemas siis kolmikportree, on seal teose nimel kolmikportree langeva meteoriidiga. Idee tekis selle maali tegemiseks niimoodi, et ma olin Saaremaal, õhtu kell 8:30 jalutasin rannas. Ja järsku vaatan, taevas oli kummaline langev objekt. Ilmselt see oli mingi meteoriidi kild, mis läbis korraliselt maa atmosfääri ja läks siis edasi või põles ära. Ja siis ma mõtlesin seda, siis tekis kui mõte selle peale, et kui üürik on see, et näed, mina lähen jalutan praegu rannas, fotoaparaat kaasas, pildistan, tunnen mõnu loojuvast päikesest. Ja tegelikult see hetk oleks võinud mulle jääda viimaseks, kui see oleks, see meteoriidi kild oleks näiteks maata pannud. Ma tekis mõte selle järel maalida maal, kolmikportree, siin, et mis jääb meis siis järgi, et sel hetkel, kui see meteoriit nagu tavab maad, et siis ma nagu mängisin mõttega, et üks on nagu peegeldus peeglist, üks on nagu Facebookis minu siukene konto, mis on ilmselt igavene, seal mu nägu kuskil ringleb. Ja siis kolmas on üks kultuurikene, mis mis kunagi tehtud on. No ma arvan, et muutumine on tegelikult ikkagi see, et toimub muutumise algus, muutumise lõpp, siis on seisak ja siis tõb järgmine muutumise algus ja muutumise lõpp. Et ta päris nagu, et tal on mingisugune tulemus toimub muutuse tagajärjel, nagu mingi metamorfoosne, niisugune moone.